Mata yinshapita wa 24. Yezu vuva tuko munzu buwa mvide mukulu. Pavoyi wenda wi. Balongi benda kusemene kudi bwa kumuleje mushindo vobubi bakanzu buwa mvide mukulu. Kadi Yezu kubanda munene. Nujinuke mabyonso epi. Kadi njinu shadi kile bulelelene. Kunzu bwe ukakwa kushale jibwe jamba tafedi kwa buto. Byonso ne byufuke. Yezu vomusomba kumugona wa michi ya olive. Kebalongi benda kusemene kudi ibobu nkayabo. Bamukonkane. Utwambile, malu awune yenzeke jiba kayi. Ne tumanye bishine, ukadi pa kufika, kabijine ndekeli wabuloba ukadi ukumbana. Yezu kubanda munene. Nwaji mukayi. Muntu kanushimi. Bwaru bantu bavule ni bafika. Bangata jine diani. Banwambile ne. Mema nji Kristo. Ni beshima bantu babungi. Ne numvo mutoyi wa mvite ya pabuivi. Ne ngumu ya mvite ya kule. Kajikanu chinyito. Ebi byonsi bijini bwa kwenseka. Kajikinshi kijilu wabuloba to. Chisambe ne chiluishe chikwao. Bukalenga ne buluishe bukwao. Biyola byansana ni byenseka. Buloba ne buzakala miabe mishilanga. Malu wonso awuni ikala bumakenga kumpala aja kwata mukajipalu lelu. Na nkubantu ni banu kwata. Ni banu fila bwa banu kengesh. Ni banu shifa. Bisamba byonso ni binukina. Bwalu njinungi taba. Chikondo achibavule ni bavile jitaba. Ni belelanga na chitungu. Bakinangan. Bambi bajishima babungi ni bamweneka. Ni bajinga bantu bavule. Bubi ne buvulangana. Na nkujinanga dia bantu babungi ne dituya. Kajiwana nukila toni kundekelu ni bamusungi jila. Lumu lwajisanka ni balumanyishe mubuloba bujima. Bwakujadikila bisamba byonsune. Mvijimukulu ujunu bikila kubukalenga bwe. Jibaji nshirijilu wabuloba na afika. Nenu mwana chidibubinyi kane. Chinyangu chifita bubi. Chivwa mwambi Daniela mutele. Neba chiteka mwaba wachishila. Uji ubala bwalwebu abujingulule bimpa. Jibaji baji muyudeya baya kusogama mumikuna. Wikala kumusonga wanzubu katulu kibwa kwanga tabidi munzubu. Wikala mumajimi kapinga nyikwenda bwa kwanga tachinkutu chena. Matu kwa unanga nanga bama mubaji ni mafu. Ni baji ba mushabana ni bakenga. Nutendelela mviji mukulu. Wakanu nyemi chikondu chibi. Na shadi tukujajikishi. Bwalu chikondu wachi. Jikenga ne jikale jikole. Jifita makenga wonsa vumense kakuntu ajilu wabu kwa bantu. Toni mpindiyo. Makenga na nkuka kwense kakabijito. Bumvide mukulu kayimuke pesha bungi bwa matukwawu. Muntu na shuma kabumu wakupanda. Kaji mwake pesha bwaru bwa bantu beji musungu. Na nkupikala muntu nwambilene. Tangila Kristu ujaba. Na nshene ujikwaka kanu muita bito. Bwaru ba Kristu ba jishima ni bambi ba jishima ni ba mweneka. Ne bense bishima binen ni malu ajikema. Bifwana mwakujinga bantu mena bajimfije mukulu musungula. Bubyobi mwakwenseka. Keme mawunu manyisha malwa kai manshi kwenseka. Na nkufika la bubanu ambilene. Nye umuchifeli. Kanu yito. Na shabanu ambilene. Uji musoko mapa. Kanu yitabito. Bumu jimwela wamvule ufenya. Umuka kujidibe difatukila. Umwene kaji akamoni kujididi bwelela. Kemu afika mwana wa muntu nanku. Pajichitalu. Kipaji nyunyi ya mikanku jisangisha. Pajika matu kwa jike ngao. Jaka mujiba kaji akumwene kakabi. Ngondu kakukenga. Mitotu ni ituka mulu. Makwala mulu na inyunga kan. Chimenyu cha mwana wa muntu ni chimwene kamulu. Bisamba byonsu bya fabuloba ne bijila myaji.
nebi mwana wa muntu tuluka mu mavuba ne bukola bwa buri kabiji ne butumbi bonfu buri munene na jil mwana wa muntu natuma banje lubenda kuntengu inayi ya buloba ne basangisha baji musungula bafuma kuntengu ne kuntengu ya bulobayi nujingulule chidi muchi wa mfiku nuleja bachidi ntonga miteketa matamba sasa nudi bamenye ni chikondo cha luya chikali pabwibi momu mwakabiji banu amona byonso abi numenye ne bwalu bunenabu budi pabwibi bukaji kuchibi njinu jaji kile bulelelene bantu ba chikondo echi kaba kufo bonsu bwalu bujimabu kabuyi bwanji kwenseka julu ne bulobele bijimini kajimyaku yanye kashidi kayene jimina to kajidi tukwadi na nshedi ibadi muntu na nshuma kena mubimanyi na nshabanjelu ba mujulu na nshamwana anu tatu nkayenda ke wili mubimanyi muvwa bibyenze kamumatu kwa Nowa ke mwikala bikabili jituku jili mwana wa muntu ufika mvula mukola au kayimwanji kuloka bantu bavubaja banwa baselangana baselesha bana babo babakaji toni kudituku jivwa Nowa mubwela mubwana bantu kabavo bajingulu lebivo byenseka kupapukila bwanu bavwa mvula mukola mupita ubanga kuloka ubabutula bonsu ke mwafika mwana wa muntu jibaji bikala bantu babili mubujimi ne banga tawumwa bashiya mukwawo bikala bakaji babili bafela ntete kujibwa ni banga tawumwa balekela mukwawo jimukai bwalu kanwene bamenye ditubu di afika mfumu wenu numenye bimpene bumwena nzu bumujanze kumenya jibe jidi muivi mwakufika butuku na shale mutabani kakumulekele ufanda nzu buwenda to kefenu jine bwa kuikala bamana kujilongolola bwalu mwana wa muntu nafika jibe jinu jikanu ibelele menji mwene mujimu mwimi wa menji nganyi nge uji mfumwende mupeshe mujimu wakuku bebene mujimu benda ne wakube peshe byakuje jibe jime mwene mujimu wa ujini jakalenga bikala mfumwende upinga na kunzu bukwenda umusanga na wenza mujimu wao njinu jaji kile bulelelene fumwende na mupeshe bumfumu wa bintu byenda byonsu kajifikala mwene mujimu wa umuntu mubi na jambila mundane mfumu wa nyeushi ngakana kulwenda nanku natwajishe kulwishe bena mujimu nende naje anwa pamoni bakwachike bamalufu kaji mfumu enda nafika jituku jidi mwene mujimu wawu kayimumutekemena nejibe jidi kayimumenyi na nyoka mwene mujimu wawu bikol na muteka mwaba widi buba nyoka bena mpala ibi mwabawu najila mwaji usumaka jameni